Autoridade Munisípiu Dili sei servisu hamutuk ho Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, hodi tau sinais tránzitu iha área branka atu vizitante sira para tuir estasionamentu. Hafoin Autoridade Munisípiu Dili ofisialmente implementa servisu estasionamentu iha área Cristo Rei iha loron 26 fulan Maiu tinan ne'e, motorista balun hahú kontribui, maibé balun la kontribui hodi para kareta no motór iha liur de'it, la tama ba iha fatin estasionamentu ne'ebé marka ona. Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Francisco dos Santos, hateten, iha fulan Jullu ne'e, Munisípiu Dili sei servisu hamutuk ho Diresaun Nasionál Transporte Terrestre atu tau sinais tránzitu hahú iha área branka ba vizitante sira, nune'e bele para motór no kareta tuir regra estasionamentu. Agora daudaun ne'e ita servisu hamutuk hela ho DNTT, iha tempu badak sira sei tau sinais tránzitu hahú husi Jail Ward to'o iha Cristo Rei, ita sei tau iha ne'ebá ne'e, kareta labele para. Kareta labele para. Entaun, ó para iha ne'ebá, quer dizer ne'e la'ós ona autoridade nia servisu, maibé polísia tránzitu sira-nia servisu. Quer dizer que ó kontra sinais tránzitu. Ne'e ó kona, duké ó kona ba selu 100 dólar, 200 dólar, ó hasai de'it 1 dólar tama iha ne'ebá, ó-nia kareta para kapás, ema la estraga, ne'e ka lae. Ne'ebé, ida-ne'e hanesan ita halo, be saida, ita halo kobransa secara halus. Francisco hatutan atividade kontrolu iha parajen Jardim Cristo Rei iha fim de semana kontinua la'o atu haree ba vizitante sira kumpre regra sinais tránzitu ne'ebé marka ona. Estasionamentu Cristo Rei ita funsiona normál hela. Só ke agora daudaun, ita-nia maun-alin sira ne'ebé hatene tiha ona katak estasionamentu ne'e funsiona, entaun sira hotu-hotu mai para fali liur. Ha'u hatete ba sira katak ema bolu osan povu nian. Osan ne'ebé agora Estadu uza ne'e osan povu nian. Osan povu nian mak ita kontribui ne'e. Ita kontribui taxa sira-ne'e, ne'e mak osan povu nian. Entaun, wainhira maka ita kuandu kontribui, buat ne'e, ita hola kareta ida ba 50 mil, 60 mil, ita bá kontribui 1 dólar de'it mós ita baruk. Maibé, graças a Deus, ami semana ida-ida ne'e, ami por volta 450 to'o 600 e tal. Daudaun ne'e estasionamentu ne'ebé Diresaun Nasionál Transporte Terrestre marka ona iha Jardim Cristo Rei ba motorizada oras ida selu sentavus 50, no ba kareta oras ida selu dolar 1. Enkuantu antes ne'e totál reseita ne'ebé Munisípiu Dili rekolla ba semana dahuluk fulan Jullu nian hamutuk 600 resin. João Bosco Dias, Simão Ximenes, GMN.